Bithung Rengthama. Labang ke pine council pen ta kali, government pen ta kali, laso kipi asai angdeng pen ke, lake jongjung ahin pensi neli supo abang alangphi neli pailo, laso amen pen panongsi alangli kamjam choklemdun atangka pensi ladak Bithung arat atum aphan alangphi amen pen neli pai, laso alangphi amen pensi laso abang ke pini chitin alam lapen ke kachimate dak dak. Lasi pini nanglitum channel hoi pen pini neli pai Arnam ketlang arni lo, Karbi Anglong arat atum aphan neli kachiningriji abang ke je non kevangji December achiklo kalite November kejut malom je APHLC a president J I Kathar aphan kachiningriji abang ke pini je Sarsing Teron Langkung Habe along hadak banghini vet neli pen alangphan lam kachipuchoiji ning hang je Karbi Anglong alangli tame atok ano penang humri damlo lapen Dima Hasao tame lapen ke penang rat aphan hok hok hi alam penang alangli thanlo, lasi laso aputhak neli tame alangliphan arjupo lapen dak alangli tame neliphan arjuna lapen ke kosonsi inglong aso atum ingsamjin pen kedo kethak pen ilitum je ephrang kevangji asai angdeng an tame ning isipet pen ingthir isipet pen jat asai angdeng pen keklem kemeji aphansi kachepekeng mate lam kachepechoi laso asai angdengsi halaso dak kedoji. Lasi alangliphan neli chiningriji abang ke neli as CEM ahisap pensi alangliphan chiningrilo. Te halaso banghini vet laso lam kachepechoi along alangli tame vang pen neli kechok kechok ke-an tame nangpekeng nangpo. Ba neli tame alangliphan kopi alangli rat aphan kethan lahai aputhak kopi pima alangli kethan laso aputhak tame neli tame un-an ke neli alangliphan tame laso reply kepipo. Lasi alangliphan chiningri abang ke nangtum social media hoi halaso kachingvai, sopung sai chingvai hoi abang ke alangli tame ladak nangchetongdunji aphansi neli chiningrilo. Akaprek pen kali APHLC a leader J I Kathar lapen ke neli lapen karju abang an mane do-ikpo. Alangli rat aphan paragraph 2 sub paragraph 7 pi apotsi separate electoral rolls bonai-nedet ma, pi apotsi re-election dodedet ma, pi apotsi panchayati raj dak nangkebi ma apotsi alangli lahai alam kepon do. Dak ke Karbi Anglong panchayati raj system lo, lapen ke dak ke non tribal atum ke election thulongle, lahai paragraph 20 alam thanlo, lahai aputhak tame alangli pen neli open chitibetpo. Lasi alangliphan chiningri abang ke nanglitum media hoi pen aphong aphong lo, halaso along J I Kathar tame vang pen je alangli ning alam neli rat athengno than asonte meji lapen neli tame kachini-an ahormu abang ke neli tame alangliphan reply pi.